Асқыс Аймандағы Құтайық тас музейінің тоғын жылары Елбік Шеңістің четон жылына чарыдып, постарында тылда тоғынға чоны пазача алынында түрен паларына чепалғанар. Бұл салы құмзыныстық керектің сұқта, Ипіркі алырды чарылысшыларының тылда тоғынған кізілер халбанында полча. Аныңарда ал жылар арызынды, өнінді 35-40 жыларды түрен аға о жылар полғанар. Күнгі музейдегі мероприятия біздің шарытшы тыл тоғын жыларынғы чай жылырғы, чады шалысқын чай жылырғы, ча түзінді түрен палырғы шарытшы. Біз постарымыздың поғыдар қызын қаде алғызы біз жетірілгі сақыншы солы олырғы. Поғдар қыстызан алғын программынан кетерілген Иди музейінің тоғын жылары қонжы қалырдағы школларының үгірін жылерін тартып, чадыңар ескірігі тадыр ебге қайды жеткін сақысқа кергінар. Ол тұстағы ерінір армия қабылғынары, қарық жастығы өдөзігілер, ал жылырны тың сақысы ұратқан болар. Чағы чарылғын сарын кегілер, еде қарық жастарына сығарғанар. Ча бастачысын тұста мағач пессас болған. Бабымның оңып шам, ғади последний раз біз шықтасы ұштастыпты. Бабым бүн шықтан әймі Большой Монықтың территориясында әнді қызыл зол сас болған. Аныңыз қарып тоқсыға жүрген. А пісті мұнда ұштастыпты дедушка да бабушка да болғыз. Аның бабымның оңып шам, последний раз ежемнің ғады немі ағыбының кемердің кесіпері. Музейді бұтанығылығы үлікінге темініңіз апрель айдың оқ басталған. Аймақтағы школларға чиңіз көне чарылған хостер темініп саларға керектілген. Иди марық программызы хостері аймақ номинациялар көрілгінер. Аның арда музейзер ел ғазыр 9 ылған, олардың көздегі 34 хосталылған. Бүгінді тізің чиңісілер адал парғынар. 6-9 жастығылардың Тимофеева Катя, неме спасибо за победу тұпхоза адылчы ол станция Аскистегі школадың, поселок Аскистың. 10-13 жастығылардың бастағы орынға тұрқысқан Баргаякова Айсили, бірде кізі ұндылбан, бірде неме ұндылбан шоғы Асқыз школадың, аның ұстығы жызы Сагатаева Раиса Николаевна бұлтыр. Үзінші номинациясында 14-17 жастығылардың арызында Ептышева Диана Калининдегі ұртымақ школадың. Үгірін жілер темнен тоқыстыры, текелі парбастыры, чиңіз күніне чарылған көздік бір үйінға тер ұзырдылар. Ол тұстың арызына мұнды экскурсиялар паза құмыртқылы суроктары ирт барырлар. Шайылған тоқыстыр, ол керекі оға тұзылық боларлар.